lagi, puso na anaya, dayawen di agresar, Jesus ken kaiservini, daytoy puso ken bagini, Jesus ken kaiservini, daytoy puso ken bagini. Itinagan ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Ti Apo at Apo makata kayo. Basta kumamit ka. Raman tayo ti kararag tayo, kakabsat tayo ti papadi na recollection at aldaw, ti papadi ti arkidiocese ti ng Pasigubya, kastama ti recollection kin misa, ti personal kin lista ti Santo Cristo Hospital ti Sinai. Raman tayo pa ti kararag tayo, ti special intention, the Jeff ken Benitaro, ni Luis ken Gordon Bruce, ni Caridad Salvacion Jenret, Ludivina Ulidan, Edsel ken Joyce Olet, ni Jonathan ken Flore Gabayne, ni Michael Ablang ang family, the Giorgio Tabladillo ken ti pamilyana, ni Banji Cabanting, Duerte, kasama ti special intention ni Diana Trinidad, ti Speedy Recovery, ni Tito Robert Valdez, ni Lolita Valdez, kastamot ni Crisanta Dampalan. Ikararagan tayo magtagitim na tayo ni Monsignor Dionisio Valdez, Don Juan Valdez, Anita Valdez, Johannes Valdez, Andres Valdez, yan anak ni Luca Valdez. Kakabsat, dayawon tayo ti Diyos, kaiso man ang naasikan manadayat, itin na, ti ayat na, ti bendisyon na tayo. At nung may karita yung makirano, kaya di masanto na misteryo, bigbigan tayo, dahil tibas-basol tayo, at pagbabawian tayo ina. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalik na Diyos. Kalpasan di pang nakapakawan na ditibas-basol tayo, ay pang na tayo ditibiyag na ay nanayon. Amen. Kumararap tayo. O Diyos, babaan tidi may isbang na pamarabor mo, mapno kami kadagiti pamindisyon mo. Tulungan na kami kadi, tapno bayan mi, nagikidaan na ugali mi, ket irugwat mi, iti baro apa nagbiya, iti kasta, maisagana kami, ang mairamon iti gloriam, dapoken ako may Yesu Kristo ng anak mo ket Diyos, iso ang magipagbiag ken magipagari ken ta, iti timpuyo ti Espiritu Santo, Diyos nagnanayon na awan di indana. Amen. Imay basta na ataw ti libro ni Propeta Daniel. Apay ang masapul ang kamatay. Apay ang masapul ang matay. Kasentensyanen ang matay ni Susana ket kinunanga tinatigsa at imay. Ang danayon ang Diyos awan ti may limen ti imatang mo. Ammo ti amin asakbay ang mapasamak na at tuyang alandani matay. Kaya ammo nga awan ibasol ko. Bulbulbul dagitoy at tao. Apay ang masapul ang matay. Impangag ti Apo, ti kararag na itinignay natin may isang agtutubong ngagsaon bayat ti panangitalaw kini Susana. Tapnoy patungpal da sentenso. Pinunat tinapigsa at ime. Diyak kaya ti iraman ti panagkaiding tinakaikiding na kamatay. Imbawing amin ti panagkita da ken kuana ket sinaludsod da. Anya ti kayat diwas akwet at tulungan. Imasidig da kalakwada ni Daniel ket pinunana. Tagtaon ti Israel nagmaad tayo. Apay asentensyahan niyo ang matay daytoy na babae na Israelita
Adiyo imo namin, inusig analaing, nupudnong, wenno saan dagiti pamaniknek. Masapong nga ulitin, di pa nakaidingeg ti kaso. Ulbot ti pamaniknek, dagito'y alalaki. Dinagdagos dagiti tattao ti nagsubli ti disso, ang nakausigan ti daro. Kinuna dagiti pangulo kini Daniel. Yang tangay ti pinarakuran na ka ti Diyos, ti panunod akas ti panaglakayen. Umay na kami kaduen, ti panabusik, nawlawag mo, ti kayat mo sa kwet. Kinunahan ni Daniel kanakwada. Pag sinahin nyo, nagtidwa o kit ipalubos nyo asang isaig, kapag sundan kita. Inayaban ni Daniel tumunang hukum kit kinunahan. Sika alak lakayan amang malagdakdakes. Ita masapong na sumbatan dami na nagbasulang. Saan anay naikalin igang nakikilipa. So, ulog mo ang sentensya. Dinusam dagiti awan baso na ilinto ang awinayawaya ang dagiti nakabaso. Uray mo pinunati ako. Diyo sentensyaan amatay ti awan baso mo. Nupod no ang nakikam dahil ito'y ang babae amat makikakaidadid sa bali ang lalaki. Anya kayo tinakalin nakatiliwan nyo kadakwada. Itisiro bigtaong sinusungbat lang. Pinunahan ni Daniel, nagsaya atin, gaputa na gulgud ka, nanginat pagbayad mo, dahil tabiyag mo. Binili ng Diyos, ti angkel namin, ipatay nakin ka, ti dusa, marangkay, ti dua kaset. Naipanaw tumunang kung dinto, naidatag ken ni Daniel, tinekadwa. Kaysa ka akananayo, saan ka kundong ako kundo. Inuna ni Daniel ken kuana. Dinukir ti kabintas daytoy ang babae isip mo ket nagdahil may ti panunod mo gapu iti ideret. Ita amumin ti aramidan niyo kadagiti babae ti Israel. Butbutin niyo ita tatlong maraming niyo ti kayat niyo kadakwada. Ngayon, agtoy ti babae nga Israelita at di sumuko kada kayo. Ita ibagamuhan niya kayo ti nakakitaan niyo kadakwada. Itisiro ti kayo alogo isungat na. Kinunahan ni Daniel, nagsaya atin, gaputi panagulgod mo, nangingat pagbayad mo, dayta biyag mo. Gurayan ang hel ti Diyos, anak nakaigem, si kampilan ket isasagana amang sigpat ken ka, idwa kasi. Ikasta, ang pagpala kayo ang mapupaw isidong ni. Kalmasan na, nagderi dagiti tattahong babuti ragsak ket inday dayaw dati Dios. Isu amang isalakan kadagiti agtalay ken kuana. Sinupring da dagiti duwang kaputa pinalik ni Daniel ti kinatiri ti pamungnek ket sinatanda ti sa alapulo. Kas sa budayen tilinteg ni Moises. Padusa ti agsaksi ti ulbod ket agpada ti dusa na ti dusa amin ay patay kuma ika ay daro karod napapatay dagiti duwang ket naisalakan bibiyag ti may sa babae nga awan baso ti sa tiya Yamatay ti Diyos. uray pay no aglasa ra itinggit sipnget alugar jaktu ang puteng kadda ka kanya. Uray kaya lasa takting gesip ng lugar, jakto ang puteng kadda ka kanya. Kaya po ti pastor ko, at dami din na masabong ko.
tinalang to karuhutan pag inanayin na isibay lagi tinalang na magbog ito. Ito rong na marunong igsa ipain na kanya. Uray kaya klase at tingkit signet nga lugar. Iyak magbuti ang tanda ka niya. Ito rong nakit tumutok katalan, gaputi nagan na. Uray pa yun ang klase at tingkit signet anak ang lugar. Jakto ang puteng tanda ka kanya. Kasarap ko kinbastun mo sa lakmi pamilya. Uray kaya klase at tingkit signet nga lugar. Iyak magbuti ang tanda ka niya. Ang isagana ka, ipatayang at paay kanya. Iti matang nagiti kabusok ko. Linanakan tumulo kit aglip-lipyas itasa. Uray kaya klase at tingkit signet nga lugar. Iyak magbuti ang tanda ka niya. Awan ba kumuyog ko kanya. Tiki na imbag, kanti na panagayat mo. Bayat ti panagbiag ko. Kit ang tengang tungal na layon di balay mo. Uray kaya klase at tingkit signet nga lugar. Iyak magbuti ang tanda ka niya. Apo at mga kapatayo. Ikan na kayo walagawag tinasantuan ng Ebanghelyo kasing surat ni San Juan. Nagsaon ni Jesus kadagiti tattao, siya ti silaw ti lubong. Siya sino man na sumurot kanya maadaan ti silaw ti biyag, ket dintumag na iti kasukditan. Kinuna dagiti Pariseo ken kuana, si kamat laan ti mangsaksi iti bagim. Saan nga rot ang nakapapaki ti ibagbagam simbongbat ni Jesus. Uray no siya ti mangpanignig iti bagi, pudno ti ibaga, ket ammo tinagdapwa, ken di papana. Mangukom kayo kas mayan nurot iti pagalagadan ti tao, jak mangukom ti uray si asino, ngem no kas pangaligan ka mangukuma, umno ti panangukom ko. Kasaan asi siya ti mangukom, madigat kadwa pay ti ama anang ibaon kanya. Naisurat iti linteg na nagtunos ti pammanitnet ti dua asaksi, maawat akas putno ti bagada. Panagnikat met laeng ti bagi, ket panagnikan nakmet ti ama anang ibaon kanya. Sa dino ti ayan ti amang sinalutsod da, simungbat ni Jesus, saan dak nga am-ammo, ket di yumat am-ammo ni ama, ngam-ammo dak kuma, am-ammo yumat kuma ti ama, ni ama. Insaon ni Jesus daytoy bayat ti panangisuro na iyay templo, ta asideg ti pag-uunungan ti kwarta. Ngem awan ng tiliw ken kuana, kadipay dumten ti oras na. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayo ti may ken ka. Tipon ito'y umuna na maibasa, ito'y Salmo, ganda ito'y Ebanghelyo tayo, ni Susana ito'y babae, inakusaran da iti dakes, pinagpalido da, ibagada na at pinaigda na, oray hambad na pudno. Inted na di bagina, gapo tama, butan na mapapatay, mamidi sentensyaan dan, nagkararag iti Diyos. Kat na isalatan babaan kay ni Daniel. Ito yung mga salmo responsoryo tayo ng pintas, niti kunana, uri aglasa ka, tiinggit sipnan, alugat, kat kaumbutan, kadlaka ka nga. Isla makikitaan tayo. Anya kami nagiti kumbutan tayo iti grupong. Ano nagiti magbutan nga ang sakit. Ano nagiti magbutan nga maawanan ti salikwa. Ano nagiti magbutan nga maawanan ti turay. Nandali tayo mabutin ng mapanawan ti pamilya, mabutin ng matay ti kamon ti pamilya na. Dali dyan ikabubutin tayo kapta na gundaway.
Dagiti daduma ka kabutan da no anya ti masabayan dagiti anak da ti future da. Ngam ti kapintasan na armas katapos sa ito no kunana ora glasa ka ti inget signet abuka. Haan lang ang lugar na pisikal na lugar itilubong kayo. No jakto abutan ko na adda kanya ti kapakdan na armas tayo ti panagdalyasa. Iso ti kaaddan ni pudos kanya kayo. Panuad kas laki ni kada San Pablo, dahil sa Santo tayo na handang mabutin ang matay, kamudan na ang dadating ni Apo Isus. Uray may irorumanda, kamudan na ang dadating ni Apo Isus. Handang na kabutin uray tayo ng matay. Handang na at daan na uray tayo nakaamus, nakaparparigat. Kada ito minaganan, mangtid ko mati assurance kin namnaman, dito ko mati pananipasigurado ti Diyos kanya tayo kin namnaman, no at datay lakit ti silong ti Diyos, no aram at dalakit ti Diyos kanya tayo, muray pa na nito pasama, nakawan ti dahanag tayo. Iso nga nagbintas, kasi mana man rambakan tayo man ti tutuok ipapatay kin panabunga ti Apo, no maipaulog tayo lakit ti kay ipapanan na awan na dun tayo. Naragsak tibiyag tayo. Katitao nga, naliday tibiyag na kay agdandanan. Mabutin nga maawanan. Mabutin nga maartapan. Kadalagi kita tao nga, mabutin nga tibiyag, kaadda mga artap katakwaga. Dagiti kalaban. Nung naagdali ang Isus kanya tayo, kompleto. Dito mo't Ebanghelyo tayo. Ni Apo Isus kunana in pasigurado na kadagiti tao siya pisilang digan ori na sitnget di biyag na paglaslasatan ti lubong no adda ni Kristo nga silaw ti panunot puso kinakon anya nga tiberuken tayo. Uray no aggugulo ka no adda ni Apo Isus nakalmagiri na uray aggugulo uray no mariribok da no adda ni Apo Isus nakalmagiri na tapaya si tapalit tayo adda ni Kristo kanya tayo. Hindi ko mati ibula, hindi ko mati kanayon na balbalunan tayo, hindi pa nandiyan tayo. Panagdaton, idatun mi, tengka ako to'y dami. Idatun mi, Ti Apo, atin na pumaday doon ang kadagday mo. Kaya tayo pakailayawan, kaya pakailoya, tinagal na. Kaya kastamin at pag-inabagan tayo, pwede kagabupan, tinasalantuan ng iglesia na. Iba ay mukad Apo, dati pang nakirangod mi kadagito'y amisteryo, kas bunga, ti panang parparit mi itibagimi. Idatag mi asiraragsak ken ka, kinasodi anaken, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Di Apo at da pumakata kayo. Kastamin. Itag-ayo dalita puspus. Dadagan sa tayo. Pagyaman tayo, iti Apo at Diyos tayo. May karigit rumben. Huwag noon ay may karigit rumben anong ni katpakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken Kristo. Agyaman kam ken ka Apo na sanpan nga amaman nakabalin, datag na nayon ang Diyos.
tasika impedren mo, babaan ti panang parparit mi ti bagimi, terregam dagiti kinadakes mi, patanukam dagiti pampanunot mi. Ited mo pa iti kinamaingan, ken ti agnanayon agong kuna tagatami gapo ken Kristo nga apo mi. Gapo ken Kristo, agdaydayaw dagiti amin, nga ehersito dagiti angeles, ket agdadanggay da mangitantanok ken ka, isa dawatin di nga ipalubos mo kuma. Kaya timpuyod mo nga tinakurapay at timot migat ko nami. Santo, Santo, Santo ti Apo, at Diyos Dagiti amin na parswa. Pilangit ken daga napnugat ipakaydayawan, Usana iti kamatuan. madaydayaw ti umay itinagan ti Apo, Usana iti kamatuan. Pudno unay Apo, abiid ka akin na santo, ket si kasigubwayan, ti amin akin na santo. Dawatin mi nga rote pa imo da Espiritu mamang kasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinan, ket paay mo ida kada kami abagi dara ni Apo ni Hesus Kristo. Isu ilisak bay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok na ngala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket tinunana, alain yung ket manantay amin iti daytoy. Kada ito itibagit, isa may yawat to, ang may paay kada kayo. Kas tamat akalpasan day di pa nang rabiida nang alay ti kalis, nagyamang manimpenta, sana inted kada di disipulos na ket tinunana. Alain nyo, ket uminom kay amin iti daytoy. Kada ito iti kalis ti dara ti baro, ken magnanayon na tulag. Iso ang maibuyat to, ang maipaay kada kayo, ken kada iti ado at taon, tapno mapakawan da iti basbaso. Aramidan nyo da ito, apang laglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babayan ti krus mo, tinigtaw ka na bunga, kami salapan, sika na nungkutis sa kalunan. Iti nga ron pa nang ilagip mi ti papatay, kan panabungat ni Kristo, idaton mi kan kaampo ti tinapay, ti biyag kan di kalis, ti panatay salatan. Agyaman kang ken katay, paay mo ang maikari kami, nga dito'y saklang mo kadag serbi kang ken ka. Dawaten mi apo, tada kami ang makirano, iti bagigan dara ni Kristo, pagkay kay saan na kang kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kadapo ti iglesia manaysak na kiti sa nalubungan, kat parayrayom dayak na Diyosan. Laglagi pang nga ti Francisco a Santo Papa ni Manlo nga Arsobispo mi dagiti amin nga obispo and papati. Laglagi pang pay apo dagiti kakabsat mi apil musayan, kasi inanama ti panabungar danto ti silong takaasim. Awaten kad iday ti silong karanyan mo apakakitaan da ken kay kerupan rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kani. Aramidan kuma may karikam amin iti agnanayon na biyag. Ket makiramod kam to ken indasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios, dinagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda anak apodno ang nagserbikan kaditoy kada. Magikadwa kang to kadmet kadakwada ang magitantan o ken magidaydayaw ken ka gapo ken Hesus Kristo na anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken itisilo ni Kristo, ititimpuyo ti Espiritu Santo, pero kunoy mi ken tama nakabalin nga ama, ti amin na dayo ken gloria, iti agnanayon nga awan ti ingdana. Amen. Tintay umararaw iti ama, pero ang untay ti kararab niya insuro ni Ato Jesus, maraming ganda sa langit, Madaydayaw kumain natin. Duntay mo mga tipagariyan, matungkal kumain natin kung tibigata sa langit. Ikdem kadapal ganda ito, hindi ka nanimiti pati tayong ganda. Pakawalan dagiti basol ni akasmet pamakawan ni, kadagiti nakabasol kalakan ni. Di nakakalit paypayan mamandugo si Suliso, sa nakakamakit iti dati. Dawatin mi kan kaapo, tay salatan na kami kadagiti amin na pagtaksan mi. Iddan kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, dagbabaen ti tanulong kataasin kada kami, kan kanayon kumalaen may ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi ti kinadasa tanan namaen mi, kanitiya ay Yesu Kristo anang isalatan kada kami.
Kakukuang tituray, panakabaling nilandayo, itinanayon na dito sa O ako mi ang Heso Kristo kinunang kadagiti apostoles mo, kapya ti ibang ti kada kayo. Kapya nga gapukan niya ti ko kada kayo. Saan ka dadagiti basbasol mitininginam, nuligat ti pamati ti iglesia. Katkas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana. Ikapya ken panagkay kay sa sikang agbyag ken agari. Idag na nayon na awan ti indana. Ikapya ti apukan kanayon kumamat kada kayo. Hasta kumamit yan. Ipaay kayo ti kapya itong galmay sa kada kayo kapya. Cordero de Diyos, May katolik basbaso dilubong, kasya na kami. Cordero de Diyos, may katolik basbaso dilubong, kasya na kami. Cordero de Diyos, may katolik basbaso dilubong, idem kadakam ti kapya. Nagtoy ni Angkor Jesus, ti Cordero di Diyos sa mga ikat kada iti basbason ti lubong, nadasat tayo anayaban iti daytoy apadayanan. Ako dyan may talino may kakanya, yung may salayin sa umang may bagtun may kakanya. Ibagin ni Kristo. Kakyat sa kalubuhan ni Cristo Jesus, anak mo na sudi, inahindatun, daraken bagi, isungaru, tingkang mawaten, bisa ayat, kenralingen. Pagdang tayo. Ako nakapigsa kami babae ti pangmarabor dahil sa parlamento. Ipaay mo kadi, takantanayon ana insingkutan ti panagbiag mi. Ket saan mi asubyang ti kinadakes mi. Ket babae ti susurot mi ken Kristo. Nataros to tinakem mi, nga umay makikay sa ken kagapo ken ako may sa Kristo anak mo ket Dios. Iso makipagbiag ken makipagari ken kay titimpuyo ti Espiritu Santo. Dios nagnanayon nga awan ti dana. Amen. Di adalat misa tayo ako tinibigat no awan niya ko pati mabalin nyo na ito na iwalo naka-expose na tayo blessed sacrament kada tayo di bantay na di ako at ako mata na kayo Hasta kumamit yan. bendisyonan na kayo kung nakabalin ng Diyos kaya Ama, hindi Anak, hindi Espiritu Santo. Amen. Pasan ko na santo na misa ino tayo may ayat ken kapya ti ako Agyaman tayo. parintungan tayo. O salutar Jesus dia lecerita Jesus dia pelagremos Stilia darubor auxilium unitrino Dominum si serviter na gloria vivitam sibi termino